гелген шофёр къалгъып, рульну терс янгъа бура, туп-тувра ёлдан чыгъып, элтип бир тамгъа ура. Яртысы уьйге гирип, машини токътап къала, яшын чайкъап турагъан бир ана гьуя сала. Шо заманда шофёрну бир аз ачыла гёзю, къарай, тек англап болмай къайда экенни оьзю. Ачувлу ана шонда шофёргъа яман багъа: «Гьей, дувадакъ, генг ёллар тарлыкъ этеми сагъа? Сени орнунг оюлгъур, тамымны негер ойдунг? Бешикдеги баламны сен чи таптата къойдунг». Шофёрну башы къапда, шофёр гьали де тютюн, къабунагъан къатынгъа къарай тюгюллеп бютюн. «Мени тюк айыбым ёкъ, сен айтагъан хабар, – дей, – ёлну къап ортасында бу бешикге не бар?» – дей.